ғазраил қытылы ғанчы, әжәл уға қадалғанчы, білін тілін тұталғанчы, Уқы Қыр'ән илі намаз, сузып қабық қасалғанчы, Илтіп гүрлеріні қойғанчы, Жауапларын біргенчі, Уқы Қыр'ән илі намаз, Бұлырсын әхлінен ерек, Киерсін жинісіз афрақ, Исты тақтаты бұй туфрақ, Шул ойынын ойлам ескен, Шайтан сені сиелмесін, Тізгіннәнің бәйләмесін, Хаққа дүшман әйләмесін, Уқы Қыр'ән илі намаз. Амин. Иматур тіл әткәмін кәмінің тілі, Дүнияда көп нәрсе білді, Син туған тіл арқылы. Дүнияда көп нәрсе білдім, Син туған